tere taas siit Euroopa Parlamendist Brüsselist. Rõõmu kõiki tervitada. On juba lausa 9. märts, neljapäev, kell 6 kohaliku ajalgi õhtul, ehk siis Eestis on kell 7. Nagu ikka, iga nädalane traditsiooniline kokkuvõte sellest, mis on toimunud Euroopas, Euroopa Liidus ja ka loomulikult Eestis. Alustan kohe väga suurte tänusõnadega ja kiiduavaldustega meie valijatele, meie toetajatele, meie liikmetele, kes on teinud kõva töö ära ja meie kandidaatidele, kes panustasid valimiskampaanias selle nimel, et konservatiivne rahvaerakond teeks võimalikult hea tulemuse. Ma arvan, et ei ole saladus see, et meie keegi ei saa ülemäära rõõmustada lõpptulemuse üle, kus Reformierakond moodustab valitsuse sotsiaaldemokraatide Eesti 200-ga, aga selline see elu juba kord on. Erakond sai 16,1% nii paber kui e-hääli siis kokku. Paberhääletusega erakond selgelt võitis ja selle üle tasub meil uhked olla üle 23% Reformierakonna umbes 20% vastu. Samas e-häältega sai erakond ainult üle 8%, samal ajal sai Reformierakond 41,7% e-häältest. Tulemused on nagu ta on, kas need on ka usutavad? Ma olen skeptiline ja kahtlev. Igastahes lihtsalt võib-olla tore fakt numbriliselt, et 2019. aastal sai meie erakond 17,8% valimistel ja nüüd täpselt 1,7% vähem ehk 16,1%. Ja samal ajal Reformierakond sai 2019. aastal e-hääli täpselt 40,0% ja seekord 41,7% ehk 1,7% rohkem. Lihtsalt huvitav kokkusattumus. Kas ka juhus? Seda ma ei tea. Nagu te olete kindlasti meedist jälginud, siis erakond on vaidlustanud e-hääletus tulemused, mis läheb tõenäoliselt riigikohtusse. Riigikohus peab tegema otsuse 7 päeva jooksul ja meie argumendid on, nagu nad on alati olnud, esiteks on küsimus turvalisuses, ehk selles, kuidas on võimalik hääli kontrollida kas või korduvalt, nii nagu paberhääli on võimalik lugeda kas või 25 korda üle ja veenduda, et mis number on paberi peale kirjutatud, samamoodi peaks olema e-häältega, kuid seal me peame uskuma arvuti ekraani ja need numbrid, mis sinna kuvatakse ja lõpuks see taandub usu küsimusele, kas me usume või me ei usu. Kahtlemata poliitiliselt valimiste protsessid ei saa baseeruda ainult usu küsimusele. See peab olema ka usaldusväärne, kontrollitav, turvaline ja selgesti jälgitav, kuidas mingid hääled tekivad. Ja teine loomulikult probleem, millele ei saa vastu vajelda mitte ükski liberaal, mitte ükski orav ega mitte ükski muu loom, on see, et meil on probleem põhiseadusega. Ma hästi kiiresti lihtsalt mainin üle, et kuna ma ise olen teinud selle analüüsi läbi, mis puudutab valimisaktiivsust, siis aastatest 92 kuni 2023 on valimisaktiivsus riigu valimistel olnud alati sama. Samas suurusjärgus, seal 61-63%. 2005. aastal, kui tulid esimest korda e-valimised, siis toonane president Arnold Rüütel viis selle küsimuse riigikohtusse, kus riigikohus selgelt tunnistas, et jah, e-valimised on põhiseadus riives, kuna nad ei ole ühetaolised ja nad ei ole ilmtingimata salajased, kuna paberhääletuse puhul on garanteeritud, et inimene viibib üksinda selles kabiinis, ta üksinda teeb oma valiku ja mitte keegi ei pea teada saama, kuidas ta valis. E-valimiste puhul võib põhimõtteliselt sünnipäeva peol 30 sugulasega teha koos valimisi ja seetõttu ei ole tagatud, et alati on inimesel võimalik oma eelistust näidata valimistel salajaselt. Nii et selle argumendi vastu ei saa mitte keegi. Samas riigikohus ütles, et seda põhiseadusriivet leevendab ja õigustab eeldus, et valimisaktiivsus kasvab. Ehk et kasvab demokraatia protsessi levimine, suurem inimeste kaasatus valimistesse, ehk läbi selle nii-öelda inimestel on suurem võimalus osalda valimistel läbi e-hääletuse. Ehk siis see oli hypotees ja eeldus, mis leevendaks põhiseadusriivet. Nüüd, täna 18 aastat hiljem, on meil võimalik siis nii-öelda hinnata, kas riigikohtu eeldus oli tõepärane. Nagu ma juba ütlesin, ka ma ise olen selle analüüsi läbi teinud Tartu Ülikooli jaoks, et valimisaktiivsus ei ole kasvanud, vaid olemasolevad valijad, kes on niikuinii aktiivsed, on muutud oma viisi valimistel ja ei lähe enam valimisjaoskonda või teeb selle e-hääletuse. Aga aktiivsus kui selline ei ole kasvanud. Ehk siis põhiseadusriivet leevendav asjaolu ei ole tõeseks osutunud. Ja seetõttu on meil väga tõsine probleem põhiseadusega. Kuid kuna me
vähemalt üritame olla õigusriik Eestis, siis kindlasti kohus teeb otsuse ja meil tuleb lõpuks siis aksepteerida ükskõik millist otsust, mis tuleb. Loetavasti Riigikohus väga tõsiselt hindab põhiseaduspärasust ja selle tugevat riivet ja sellisel olukorral enam jätkuda ei lase. Ja loomulikult asjakohatud on kõik sellised viited, nagu et aga me ei usaldame panga ülekandeid ja e-teenusid ja kõike muud. Siis noh, pardon my French, nagu öeldakse, panga ülekanne ei ole mitte vähimalgi määral võrreldav sellega, kui on küsimus all parlamendi valimine, kes paneb kokku valitsuse, kes saab riigi võimu juurde ja kes haldab ligi 20 miljardit eurot aastas läbi riigi eelarve. Sinu 5-eurone panga ülekanne ei ole võrdväärne sellega, kes paneb kokku valitsuse ja kes juhib Eesti riiki. Ja loomulikult ka see, et mina ei ole niivõrd enesekeskne ülbe inimene, et ma arvaksin, et Eesti on maailma naba ja et me oleme siin ainsad geeniused ja tarkpead ja me saame öelda, et e-valimised on turvalised, salajased ja need ei ole võimalik manipuleerida. Samal ajal, kui me räägime pidevalt küberrünnakutest Venema poolt meie vastu, selles, kuidas on süsteemid kinni jooksnud küberrünnakutõttu ja ülenud maailm ei ole hinnanud meie tarkust ja helget pead viimase 18 aasta jooksul ja mitte ükski teile riik maailmas ei ole sellist süsteemi üle võtnud juba eelmõeldud põhjustel. Kuid, kuna valimised on läbi, siis tuleb edasi elada. Erakond on vähemalt suuruselt teine jätkuvalt parlamendis, me oleme suurim opposisioonierakond ja kahtlemata see eeldab väga tugevat tööd järgmise 4 aasta jooksul. Ma ütlen kohe ka ära, mida ma ise teen, kuna ma sain valituks Riigikokku tänu 5222 valijale, kellest 3400 hääletasid paperhäältega minu poolt ja ma võitsin paperhäältega kahekordselt Reformierakonna esinumbrit Jürgen Ligi, samas e-häältega, ma loomulikult kahekordselt ka kaotasin, aga üle 5000 inimese toetas mind ja ma olen väga tänulik neile. Ja nüüd on vaja otsustada, kas ma lähen Riigikokku opposisiooni või ma jätkan Euroopa parlamendis. Minu otsus on see, et ma jätkan Euroopa parlamendis, kuna ka siin on kahtlemata vaja silmi ja kõrvu ja seda informatsiooni koju tuua, mida siin tegelikult tehakse. Ja samal ajal on meil Riigikogus siiski 17 saadikud, kes on kõik kindlasti tublid ja nad teevad väga head tööd. Ja ma arvan, et siin Euroopa parlamendis on mul ehk võimalik olla kasulikum Eestile ja Eesti inimestele kui Riigikogus opositsioonis. Ja seetõttu ma juba praegu oleme siin kokku panemas kampaaniaplaan järgmise aasta Euroopa parlamendi valimisteks, sest juba järgmise aasta mais on uued valimised. Ja meie eesmärk on kahtlemata saada 7 mandaadist, ehk siis 7 esindajast, kes esindavad Eestit Euroopa parlamendis, saada vähemalt 2 kohta. Nii et pöidad pihus. Siia Euroopa parlamenti tulin ma eile, ehk kolmapäeva õhtuks, kuna pühapäeval olid valimised, teisipäeval oli meil erakonna juhatuse koosolek, kus ma tahtsin väga osaleda ja tulin eile siia Brüsselisse, sest et täna hommikul oli väliskomisjoni istung, kus arutati olukorda Mehikos, kuna Euroopa Liit on sõlmimas vabakaubanduslepingut Mehikoga. Lisest väga huvitav teema. Teiseks pidin täitma oma kohustusi nii-öelda meie poliitgrupi varahaldurina, ehk siis allkirjastama kõik kuludokumendid meie poliitgrupi poolt, mis on üle 3000 euro väärt, ehk et need kulud, mida teevad Euroopa parlamendi liikmed meie poliitgrupist, neil on olemas oma eelarve poliittegevuseks, no reklaamide korraldamiseks, ürituste korraldamiseks, külaliste toomiseks. Ja kõik arved, mis on üle 3000 euro siis vääringus, peavad saama ka minu allkirja, et ma veenduksin, et kõik on nii-öelda reeglite pärane ja mingid rikkumisi ei ole, et kaitsta meie poliitgrupi huve, eelkõige finantsiliselt. Ja loomulikult on toimunud siis ka ettevalmistused järgmise nädala täiskogu istungiteks, kuna järgmisel nädalal läheme juba Strasbourgi, kus on täiskogu istungid. Ja teemaks tuleb järgmisel nädalal näiteks järgimine Euroopa ülemkogu, ehk siis Euroopa riikide valitsusjuhtide koos viibimine. Tuleb ka Strasbourgi Leedu president härra Nauseda, kes siis peab debatti parlamendi liikmetega Euroopa küsimuste üle. Ja loomulikult olema siin siis väga pingsalt jälginud neid meediaartikleid sellest, kui kaugele läheb e-hääletuse vaidlus Riigikohtus ja mis saab üldse edasi. Sest kahtlemata on problemaatiline tihti see, et inimesed siiski ka paberhääldega on toetanud erakondi, kes tänases olukorras, kui me räägime hüperinflatsioonist, me räägime julgeolekuohust, need erakonnad, kes on selle olukorra põhjustanud, on saanud siiski valijatelt üpriski suure toetuse. Ja see on problemaatiline ja muret tekitav, väga muret tekitav.
Nii et kui teil on heid arvamusi ja tagasisidet anda, mis on näiteks valesti tehtud, siis kindlasti mina olen alati avatud konstruktiivsele kriitikale ja täiendustele ja parandustele, et see edasine periood oleks siiski ülesmäge valimisvõidule lähemale järgmistel Riigikogu valimistel ja ka muidugi Euroopa Parlamendi valimistel. Homme aga tulen ma hommikul juba tagasi Eestisse, siit Brüsselist Tallinnasse, et olen nädalavahetus kodus ja juba järgmisel nädalal minna Strasbourgi täiskogu istungitele, kus saab olema kindlasti väga põnev ja kõvade debattidega. Lisaks sellele ma informeerin, et täna peaks tulema siis välja Euroopa Komisjon uue plaaniga, kuidas ergutada Euroopa majandust rohepöörde vaimus. Nimelt Ameerika Ühendriigid on eraldi kokku pannud seaduse, millega siis subsideeritakse ettevõtteid, kes toodavad akkuusid, päikesepaneele, tuulegeneraatoreid, selleks, et saada siis konkurentsieelis Euroopa majanduse ees. Ja nüüd siis Euroopa Komisjon tahab tulla samasuguse plaaniga välja, kus mitu seda miljardit eurot lükatakse majandusse, ainult selle nimel, et teha roheutoopiline pööre, ehk siis subsideerida ettevõtteid, kes toodavad vastavaid seadmeid ja vahendeid, just nimelt nagu akud ja päikesepaneelid. Ja et nad siis siirduks Ameerika Ühendriikidesse, kus on parem majanduslik konkurentsieelis. Nii et me oleme rõõmsalt kappamas meeletu maksumakse raha ja laenuraha ka uude roheutoopiasse, mis no, ilmselgelt lõpeb veelgi suurema inflatsiooniga. Aga noh, kindlates kätes juhtimine, nii nagu täpselt ka Eestis. Seniks aga ma soovin teile kõigile ilusat kevade saabumist, loodetavasti kevad tuleb kiiremini. Ma soovin teile kõigile vastupidavust, sest järgmised 4 aastat ei saa olema kindlasti kerged. Ja kui keegi tuleb kurtma, et elu on kallis, toiduhinnad on kallimad kui Soomes, nagu näiteks täna meedia rääkis, kui keegi tuleb rääkima, et uusi maanteid enam edasi ehitata, regionaalareng on kohutavas olukorras, külad surevad välja, inimesed lahkuvad Eestist, siis loomulikult mina kui sina inimese käest, keda sa valimistel valisid, sest iga valija otsusel on tagajärjed ja nende eest peab vastutama, nii nagu peavad vastutama poliitikud oma tegude või tegevusetuse eest, nii peavad vastutama ka kahtlemata kõik valijad, kes on valinud erakondi, kes on selle olukorra põhjustanud ja kes jätkavad selle olukorra eskaleerimist veelgi hullemas suunas. Aga ma loodan, et lõpuks me võidame nii kui nii. Olge tublid, olge terved ja kohtume nädala pärast Strasbourgist.